TV5 Samoa le au malu. O le atunu tofi. Ua uma na tofi tofa. Ua taoto foi hao se ala oo. Whengata ita le tangata whaatau waa. Ona whetongi whaasoi whaatalonga tamaiti. O pa ia ma o whainga. Hawa o si o tani malava. E pa ia ai lo tamata. Ai wala ngā se leo. Whaatau waa le nei tūla. Ona o le tala leia le atua soifua. Tā ua o le upu fō. Wa lai ona o so lia o lau whanua mau ele sā. Tulou. Ai o maia. Se o tatou tapuai I le atua soifua I le ni tai au fō. Jerusalem mai. Ia e vivi I atu I le li. Sio nai. Ia e vivi I atu I lo watua. A wao lo wha malosia ia o wha mau wha lava I o pui pui. O lo wha manuia ia lau wha nau I tonu ia te oe. Se o tātou te talo. O se tapua inga whai fua la mātou sauninga a whai anei. Pe au noa malawa fio a nganga pa I ai. O le mafuanga lea o mātou wafe ane lava I lo mamalu siri ese. Se I a fio maia ma papa tisoina I mātou ta I toa tasi. Ina ia mātou whaia le ni sauninga I le ava ma le mi ngāo te tau ai. Ma whasiri ina I pea lo lava vi inga. Amene. O le whaitau ina o le tusi paia. Tusi whitwhiria mo I tātou le ni aso fōu. Ma ua mai lea le whenga inga fōu. Lea kare sia Paulo I Korinito. Mua le Korinito. Ma tā upo esfulu ma le lua. Ma le whai upo esfulu ma le wha ngata mai le lua esfulu ma le ono. Mua le Korinito. Ma tā upo esfulu ma le lua. A whai upo esfulu ma le wha ngata mai le lua esfulu ma le ono. Ai o te whaitau ina na o le whai upo e lua esfulu ma le wha. Whaafonga maia e whaitau ina o la na fionga pa ia. Hao tātou I tūtino o tau le leia. E le aise mea e mativa ai I lātou. A ua whaatatau ina I le atua le tino uma. Ua ia tu ina foi le awa I le tūtino ua vai. Ia whamanuia mai le atua e whaitau ina o la na fionga pa ia. Ma tū maua te pēr ia te ia I lona lava vi inga. Ni e o lava e whaavau lava. O le manatu au tū o le ni aso fōu e tu sai ma whatinonga e tu si whaitau aso a le kalesia kirisiano so whatasi I Samoa. O le tino pāleni. O le tino pāleni. A balanced life. O le whautuanga whale tala le le nei tai ao ma le aso fōu le rii. So ia tātou te vai mawalalo isi o uso a tangata. E tofu sia I tātou ma tāleni ma le poto na au mai e le atua. E te soifua ma o la ai I lunga le nei funga ele. E ngā lulue tāleni ese uma awa se le lei o te tangata soifua. Awa te manatu ua e maua le poto wha insinio. Ona whaangalo leo le kāmuta. Le tangata fō mai, ma le tangata sue tupe. Le tangata whainga luenga, ma le tangata whai whatoanga. O le whesini. A whai tātou te kāmuta uma. E whape whea ona tātou a ai ma tau mamafa. Whape whea ona whaatino ngā luenga I awala, ele tise, sua vai, ma whela wai o loa mai le tasi tu I le tasi tu. O le ala lea na whai mai ei Paulo. Aua nei whaatau waa le vai le lima. Po le isu foi I lo le tua. Whai mai a ia pāleni tu tino uma. Pe laititi, pe tele, pe pupuu pe umi. Pe whatau vai lau vai lea lava I tu tino.
na tā ua malava i fofuanga o tangata ola i le atua. Samoa, e sau ea se mea tā ua mai le vale, se mea vai, mani mea whatau waa. E ui ina vaai mawalalo farasaio, satukaio, te lona, au a la fonga, ma tai o le lotu iu tai ali i whaola ma whai mai. O ia o le atali o le kāmuta, na whanau mai i le whalipovi. Ai, o le a se mea tā ua, na momoli mai i le atali i le kāmuta, lea na whanau i le whalipovi. E tangata whai mai o ia o Lucifelo, tai o te moni, na whātau waa lava i le sila tai ma tangata mawalunga o le lotu iu taia. Aina toe sau noa lava le tai au o Roma. Ioe, e moni lava, o ia lava o le alo o le atua soifua. Amene. Te o tātou te talo. Le tamalo whae, le atua mamalu ma le siri ese. Whaafitai. Whaafitai te le lava i lo walofa fua mai. Ia te i mātou o tangata vai. Whaafitai lau tau singa matango fie. Maloa au maafola i lea aso ma lea aso. Lau upufo i le nei tai au le atua. Whaafitai whaamanatu. Whaafitai apua i. Ti mai, fau tua ma whaatonu mai. E ngaluenga aloanga ngapa ia i aso whai so o lo 5 taitaina i pēa si o mātou ola tama whai. Whaafitai. Whaasisiri ina ai lau whao le tanga tama. Le maliu, mai toi fua man malo mai o kiriso. Wa mātou manu malo whaatasi ai ma lau fio. Whaamanuia lau atinu o atoa o Samoa. Samoa i sae, ma Samoa i sifoni. Whaamanuia o mātou tai whaale mālo, so saiete, whaala potopotonga, whaapea lau e ka le sia so whaatasi. Whaamanuia le loa o lo atunuu, mai ai maunga tele se ia o lava i maunga iti. Tātou malanga whaatasi ma lau fio le ne aso atua. Whai pēe lau a fia o mātou whiwhiringa ma whai unga i le tonu ma le sao. Ma whai uina aile ni aso i le manuia ma le while nu o lau a fia. O mātou tamā, whamangalo ni o mātou whaale tonu, ni o mātou vai-vainga ma sise. Whamangalo ni anga sala ma ni aleo a lo atunu o Samoa. I le toto tā ua o lo walo Yesu Kiriso ma lona tino na whaamamu waina. Ona o le lalangi anga sala. Nā mātou te talo lea, whātasi ma te talo le leo a tangata lava ia. I le swafi pele o Yesu Kiriso. Amene.